ulwazi esilandelayo. Wathi andile mntanami uzungakhohlwa. Mntanami uzungakhohlwa imvelaphi yakho. Ngisho noma umhlaba usutshengisa imfihlo yawo. Ngisho okhula nawo sebakutshengisa ongafanelekile, bakufundisa impilo engahlelekile, ungamkhohlwa umama okuzalayo. Imali mntanami ayisoze yakuthengela uthando. Utshwala kusoze bakuphumelelisa, ukuhlonipha uThixo namasiko ikona kuyokuhlomulisa. Uzobatshela uzakwenu ukuthi nenhlonipho abahlonipha abazali babo. Uzobatshela uzakwenu ukuthi nenhlonipho abahlonipha abazali babo. Umdali ubabhekile. Uzobatshela ukuthi ugijimisa abantu besilisa ngobuningi babo akuzobenza abesifazane abahloniphekile. Ukuba nabesifazane abanye ngakuzobenza abantu besilisa abaqotho. Uzobatshela ukuthi ukubulala usalingakafika emhlabeni akuzobenza omama abangakazi bakhulela, kodwa kuzobenza omama abangakazi kuzobenza omama abafelokazi abashonela abantwana babo. Kubuhlungu ungayiboni ngoba igazi abantwana ababolilalile babulawa amakhaza angulaphakade abantwana ngenxa yakho mkhipho osalingakaze baphile. Ubaba wathi ngobacebile ngemfihlo yempilo yize ningemuhle phambi kukaThixo kodwa ngibabele ngemfihlo yempilo. Ngizange ubaba ongakaze walenza iphutha okwalithanda izwe ngisho selenze kubi. Indodana yakhe wasindisa ngegazi bahlanza sabahle kodwa ngezenzo sayingcolisa imizimba yethu, sayingcolisa imphefumulo yethu. Baba ngisize ungiphe ukwazi ukuze ngisize ozakwethu abadukileyo. Baba ngisize ungiphe ukwazi ukuze ngisize ozakwethu abadukileyo. Yabona.